Chodź. Na 3-4 możesz ściągnąć. 3, 4. Co to jest? Po polsku powiedz. Księżniczki. Co? Kolor? Powiem, jakie mają nazwiska. Imiona. A Oliwko? Aparatek? Bo. Tak się nie robi, nie wskakuje się. Ola, zobacz, co zrobiłaś już ze ścianą. Dobra. No, jakie mają imiona? Rośpunka. Bella. Kopciuszek. A co to jest za bajka? Kopciuszek. No, co to za bajka To jest? jest bajka czy co to jest? Tak. Bajka. Królewna. A. Przepiękna. To jest na całej ścianie? No, Aurora. Aurora. z fototapeta. Aurora. Jak to się kładło dziwnie. Ale to jest kamieniające. Nie, to jest trójwymiar, tak jakby to było. Aha, mówię. Ariel. No. Tak. Pokażę. Tata, pokaż, gdzie jest Ariel. Co mówisz, że się kładło? No bo to jest do wzoru. Księżniczka